מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף פ ה עמוד ב'. לאמיר נעמען דף פ ה עמוד א' די לעצטע אכט שורות. האבן מיר ארומגערעדט דא פון פיקוח נפש. גיין ראטעווען א צווייטן, אפילו פאר ספק פיקוח נפש, טאמער איך מוז מחלל שבת זיין קען איך דאס טון? האט מען געזאגט אוודאי יא. גיי מיט זריזות, גיי נישט פרעגן קיין שאלות, פיקוח נפש, ספק פיקוח נפש, שפרינג אריין און טו וואס דו האסט נאר צו טון. עס דערציילט די גמרא, וכבר היו רבי ישמעאל ורבי עקיבא ורבי אלעזר בן עזריה מהלכים בדרך, די דריי גרויסע תנאים, זיי גייען אונטערוועגנס, ולוי הסדר, רשי זאגט ער ווייסט נישט וואס הייסט לוי הסדר, אנדערע זאגן ער איז געווען באקאנט מיט די ברייתות, תוספתות, פאר דעם האט מען גערופן לוי הסדר. ורבי ישמעאל בנו של רבי אלעזר בן עזריה מהלכין אחריהן, זיי גייען אביסל הינטערשטעליג, ונשאלה שאלה זו בפניהם, די שאלה איז אונטערגעקומען צו זיי אויפן וועג, מנין לפיקוח נפש שדוחה את השבת? ווי ווייס איך באמת אז פיקוח נפש איז דוחה את השבת? ביז יעצט האבן מיר אנגענומען פיקוח נפש, שאלה פון פיקוח נפש, אפילו עס איז נאר א ספק, שפרינג אריין טו וואס דו האסט נאר צו טון. און אויף דעם דא אויפקומט די שאלה, באמת וואס איז די מקור דערצו? מנין, פון ווי ווייס איך אז לפיקוח נפש איז דוחה את השבת? ווי מיר זעהן פון די גמרא'ס תירוץ, די שאלה איז נישט נאר געווען אויף פיקוח נפש אליינס, נאר ספק פיקוח נפש, fifty fifty, קען איך יעצט גיין עפעס טון? קען איך גיין מחלל שבת זיין? האט מען געזאגט יא, און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, וואס איז די מקור דערצו? און די ערשטע וואס האט געענטפערט די שאלה איז געווען איינער פון די דריי וואס זענען געגאנגען אונטערוועגנס, איז נענה רבי ישמעאל ואמר, די פסוק זאגט אונז, אם במחתרת ימצא הגנב. א גנב קריכט זיך אריין אין יענעמ'ס הויז, און דער בעל הבית זעט דארטן דעם גנב, והכה ומת, אין לו דמים. דער בעל הבית האט יענעם געהארגעט. זאג איך זאלסטו וויסן אין לו דמים, דו ביסט נישט שולדיג, ס'איז okay. איז וואס האט ער דא געטון? איז לאמיר דאס אביסל פארטראכטן אביסל אביסל צונעמען. זאגט רבי ישמעאל אזוי, ומה זה שספק על ממון בא, ספק על נפשות בא. דער בעל הבית וואס האט געהארגעט דעם גנב, האט ער געוואוסט וואס די מטרה פונעם גנב איז? ניין. קען זיין ער קומט נאר נעמען געלט, קען זיין ער וויל דיך הרג'נען. און נאך אלץ זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ושפיכת דמים מטמא את הארץ וגורם לשכינה שתסתלק מישראל. דו ביסט געגאנגען דו האסט געטון די ערגסטע עבירה, אן עבירה וואס מטמא את הארץ, דו ביסט מסתלק די שכינה פון כלל ישראל. דאס הייסט דו האסט נישט געטון דא קיין קלייניגקייט, זאגט מיר די תורה ניתן להצילו בנפשו, ס'איז okay, אין לו דמים, דו האסט געטון גוט, דו האסט יענעם געהארגעט, דו האסט דיך געוואלט ראטעווען, אפילו דו ביסט נישט געווען זיכער אז יענער גייט טאקע דיך הרג'נען, אבער נאך אלס האסטו אים געהארגעט זאגט די תורה ס'איז okay. קל וחומר לפיקוח נפש, איז דאך אוודאי און אוודאי פיקוח נפש, דו ווייסט דו האסט א מענטש וואס איז אין א מצב פון סכנה, אדער אויך דו האסט א ספק, קען זיין יענער מענטש איז אין א מצב פון סכנה, אוודאי שדוחה את השבת, איז דאס אוודאי און אוודאי דאס איז דוחה שבת, וואס שבת איז אסאך שוואכער ווי גיין ראט ווי גיין הרג'נען א צווייטן, ביי הרג'נען שטייט ס'מטמא את הארץ, ס'שטייט ס'פארשיקט די שכינה, איז מה דאך, איך האב זיך געראטעוועט. אויף א ספק, קען זיין יענער וויל מיך הרג'נען, און איך האב יענעם געהארגעט, איך האב געטון אזא גרויסע עבירה זאגט מיר די תורה ס'איז okay, איז אוודאי אוודאי שבת וואס איז אסאך שוואכער, צו ראטעווען א צווייטן, אדער א ספק יענעם צו ראטעווען, אוודאי דאס דוחה און דו קענסט גיין מאכן אויף שבת וואס דו האסט צו טון. נענה רבי עקיבא, איז רבי עקיבא איז אויך געווען דארטן האט ער געזאגט ואמר, די פסוק זאגט אונז וכי יזיד איש על רעהו, א מענטש גייט הרג'נען א צווייטן, פארשטייט זיך דארף איך אים הרג'נען אויכעט, עס איז געווען במזיד, נעם איך דעם רוצח און איך הרג'ע אים. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אויב יענער איז געווען א כהן, און דער כהן שטייט דא און ער איז גרייט צו מאכן א עבודה, צוזאמען מיט אלע זיינע ברידערס כהנים, ער וויל יעצט גיין מאכן א עבודה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ממזבחי תקחנו למות. איך נעם דיך פון דארטן, איך שלעפ דיך ארויס פון דארטן וואו דו ביסט, און איך גיי דיך הרג'נען יעצט. אבער איך בין מדייק ממזבחי ולא מעל מזבחי. דווקא ווען דו שטייסט דא גרייט צו מאכן עבודה, דעמאלס שלעפ איך דיך ארויס, דעמאלס גיי איך דיך הרג'נען. אבער ולא מעל מזבחי. אויב שטייסטו אויבן אויפן מזבח, דו האלטסט שוין אינמיטן מאכן עבודה, וועל איך ווארטן, ענדיג דיין עבודה און דעמאלס וועט מען דיך מסדר זיין. ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא להמית, ווען זאג איך אז איך שלעפ דיך נישט אראפ פון מאכן די עבודה, ווען דו האלטסט אינמיטן קען איך דיך נישט מפסיק זיין, נאר כ'לאז דיך ענדיגן און שפעטער וועט מען דיך מסדר זיין, דאס איז נאר אויב דיך צו הרג'נען, אז דו ביסט איינער ביסט א רוצח, און איך דארף דיך הרג'נען, דעמאלס זאג איך okay כ'וועל ווארטן ביז דו ענדיגסט די עבודה. אבל להחיות, אבער אויב דער כהן, ער האלט מיטן מאכן עבודה, און ער קען העלפן א צווייטן, וויאזוי קען ער העלפן א צווייטן? לאמיר זאגן א צווייטן האט א פסק דין אויף זיך אז מען דארף אים הרג'נען ווייל ער האט עפעס געטון, און דו כהן דו קענסט מלמד זכות זיין פאר יענעם, דו האסט עפעס information וואס קען יענעם העלפן, וואס ווייטער? איך בין נישט זיכער צו מען וועט אננעמען וואס דו האסט צו זאגן, אבער עס קען זיין דו קענסט יענעם העלפן, אבל להחיות אפילו מעל מזבחי, איז אפילו מעל מזבחי על איך דיך נעמען, אינמיטן עבודה, קום אריין צו בית דין זאג וואס דו האסט צו זאגן פאר דיין חבר אפשר וועסטו אים קענען ראטעווען. און אויף דעם זאג איך ומה זה שספק יש בידו יש ממש בדבריו, ספק אין ממש בדבריו. מה דאך דעם כהן, וואס איך בין נישט guaranteed אז זיינע ווערטער טאקע העלפן זיין חבר, קען זיין בית דין וועט עס אננעמען, קען זיין וועט עס נישט אננעמען. ועבודה דוחה שבת, און עבודה האט אזא חשיבות, ס'איז אסאך שטערקער ווי שבת, ווייל דו זעסט דאך די עבודה איז דוחה את השבת, און נאך אלץ שלעפ איך דיך אראפ פונעם מזבח אליינס. קל וחומר לפיקוח נפש, איז דאך אוודאי פיקוח נפש אליינס וואס אוודאי דו ווייסט יענער איז א מצב פון סכנה דו קענסט אים ראטעווען, אדער יענער שטייט אויך דא אין א מצב וואס דו ווייסט אפשר דארף מען דא עפעס טון א ספק פיקוח נפש, אוודאי שדוחה את השבת, וואס שבת איז אסאך שוואכער ווי אן עבודה. און פאר דעם זאגט ער מה דאך דא דעם כהן, וואס קען זיין ער קען יענעם העלפן, שלעפ איך אים אפ פון מאכן די עבודה, וואס די עבודה איז אסאך מער ווי שבת, אוודאי ווי דו ווי דו קענסט העלפן א צווייטן, ס'קען זיין דו קענסט אים ראטעווען, דו האסט א שאלה פון פיקוח נפש, אוודאי זיי דוחה את השבת און טו וואס דו האסט צו טון. נענה רבי אלעזר בן עזריה איז רבי אלעזר בן עזריה דער דריטער וואס גייט דארטן אויפן וועג, און ער האט געזאגט ואמר איך וועל דיר געבן אויך א פשט, מה מילה שהיא אחד ממאתים וארבעים ושמונה איברים שבאדם, מה דאך מילה, וואס איז איינס פון 248 איברים אין די גוף פונעם מענטש, און אז איך גיי מאכן מילה בין איך זיך מטפל מיט איין אבר, און בעצם דער מענטש שטייט אין א מצב פון סכנה פארוואס? ווייל אויב גייט ער נישט מאכן מילה גייט ער באקומען כרת. און נאך אלץ זאג איך אז וואס? גיי מאך מילה, דוחה את השבת, און ס'איז אפילו דוחה שבת, קל וחומר לכל גופו, איז אוודאי און אוודאי ווען איך האב כל גופו, די גאנצע מענטש איז אין א מצב פון סכנה, שדוחה את השבת. מה דאך מילה וואס איז נאר בעצם איין אבר פונעם גוף, וואס דאס דאס שטייט אין א מצב פון סכנה, דאס הייסט ס'שטייט אין א מצב פון כרת, קענסטו גיין מחלל שבת זיין, איז אוודאי ווען דו האסט דא א שאלה אויפן גאנצן גוף, אוודאי דוחה את השבת. ברענגט די גמרא יעצט נאך עטליכע תירוצים, רבי יוסי בר יהודה אומר, את שבתותי תשמורי, יכול לכל. ווען די תורה זאגט אונז את שבתותי תשמורי, וואלט איך בעצם פארשטאנען, גיי היט שבת, אויף יעדן פרייז, וואס דו האסט נאר צו טון, את שבתותי תשמורי, מאך וואס דו האסט צו טון. און אויף דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, יכול לכל, דו וואלסט טאקע געמיינט, דארפסט גיין מיטן קאפ דורכן וואנט, דו מאך זיכער דו היטסט שבת אויף יעדן פרייז, תלמוד לומר אך חלק, זאגט מיר די תורה ניין, אך את שבתותי תשמורי, איך בין מחלק, ווען ס'קומט צו א מצב פון סכנה, פיקוח נפש, ספק פיקוח נפש, דעמאלס זאג איך דיר נישט גיי האלטן שבת, אוודאי נישט, פארדעם לייג איך דיר צו די ווארט אך, זאלסטו וויסן אך קען מחלק זיין, אמאל יא און אמאל נישט. ווען יא, אוודאי א געווענליכע שבת, אוודאי דארפסטו האלטן שבת. אין מצב פון פיקוח נפש, אוודאי דעמאלס זאגט מיר די תורה אך, דא בין איך דיר מחלק, און גיי נישט ווערן פרום יעצט יעצט זאלסט נישט האלטן שבת. א פיפטן תירוץ, רבי יונתן בן יוסף אומר, כי קדוש הוא לכם, די שבת איז קדוש הוא לכם, היא מסורה בידכם, די שבת איז איבערגעגעבן געווארן צו ענקערע הענט, ולא אתם מסורים בידה, און נישט דו ביסט איבערגעגעבן געווארן צו שבת. דאס הייסט, ווען דו האסט דא א שאלה פון פיקוח נפש, זאל איך דעם מענטש prioritize ן, אדער דעם שבת? און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, היא מסורה בידכם, די שבת איז אריינגעגעבן געווארן אין ענקערע הענט, און פארשטייט זיך דו קומסט פאר שבת, און טו וואס דו האסט צו טון כדי צו קענען ראטעווען א צווייטן. א זעקסטן תירוץ, רבי שמעון בן מנסיא אומר, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. איז אמרה תורה די תורה זאגט אונז, חלל עליו שבת אחת, זיי גייען מחלל שבת זיין איין שבת, כדי שישמור שבתות הרבה. און פאר דעם זאג איך דיר, דו דארפסט דא ראטעווען א צווייטן? ס'איז okay, זיי מחלל דעם איין שבת, כדי נאך אסאך שבתים וועט ער קענען האלטן. און ס'מיינט נישט דווקא די שבתות, נאר ס'מיינט אויך צו מאכן מצוות, דאס הייסט זיי מחלל דעם שבת, כדי די איד זאל קענען ווייטער אנגיין מיט זיינע מצוות און מעשים טובים, און פון דא לערן איך ארויס אז מען קען גיין מחלל שבת זיין פאר פיקוח נפש. אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, אי הוה התם, אז איך וואלט געווען דארטן, און איך וואלט געהערט די שאלה פון ווי ווייס איך פיקוח נפש איז דוחה, הוה אמינא וואלט איך דיר געזאגט זאלסטו וויסן דידי עדיפא מדידהו. איך האב דיר געגעבן אזא גוטן תירוץ, און מיין תירוץ איז אסאך בעסער ווי די אלע אנדערע זעקס תירוצים וואס מען האט געהאט דא. פארוואס? איך וואלט דיר געזאגט, וחי בהם. די תורה זאגט מיר מיט די מצוות, וחי בהם, דארפסט קענען לעבן מיט דעם, ולא שימות בהם. און פארשטייט זיך ולא שימות בהם. די תורה זאגט אונז וחי בהם, דורך די מצוות, דורך די תורה דארף מען קענען לעבן. די מינוט וואס איך קען נישט לעבן, צו איך האב פיקוח נפש, איך האב א שאלה פון ספק פיקוח נפש, דאס הייסט קען זיין איך וועל דא פארלירן א מענטש, פאלט עס ארויס פון וחי בהם. און פון דעם זאג איך דיר, דאס וואלט געווען מיין תירוץ, און די תירוץ וואלט געווען בעסער ווי אלע אנדערע תירוצים. אמר רבא זאגט רבא, איך בין אויך מסכים צו צו. און ער זאגט לכולהו אית להו פירכא, די אלע זעקס תירוצים וואס מען געהאט ביז אהער, דאס וואלט מען געקענט אפפרעגן. בר מדשמואל חוץ די לעצטע תירוץ פון שמואל וואס ער זאגט וחי בהם, די תירוץ איז א solid תירוץ. דלית ליה פירכא דאס קען מען נישט אפפרעגן. און ער שמועסט אויס און ער זאגט אזוי. די ערשטע תירוץ דרבי ישמעאל, די ערשטע תירוץ פון רבי ישמעאל, האט מען געזאגט אם במחתרת ימצא הגנב, האט מען געזאגט דארטן, דו גייסט דא הרג'נען א צווייטן על הספק. וואס הייסט א ספק? קען זיין דער גנב וויל דיך בכלל נישט הרג'נען, ער וויל נאר צונעמען דיין געלט. אבער דיך הרג'נען האט ער קיינמאל נישט געהאט און ס'איז אים קיינמאל נישט איינגעפאלן. קען זיין ניין, ער וויל דיך יא הרג'נען. איז זאגט מיר די תורה, אה, דו קענסט יענעם הרג'נען, אז דו האסט יענעם גע'הרג'עט, ס'איז okay, אין לו דמים. אויב אזוי וואלט איך געזאגט מה דאך דארטן קען איך גיין יענעם הרג'נען, איך קען עובר זיין די העכסטע עבירה, איז אוודאי דא צו גיין ראטעווען איינעם, אויך קען זיין נאר א ספק, נאך אלץ קען איך עס גיין טון. און אויף דעם זאגט ער ניין דילמא כרבא, אפשר דארף איך אויסטייטשן דארטן ביי די מחתרת ימצא הגנב אזוי ווי רבא זאגט, דאמר רבא, מאי טעמא דמחתרת, דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט מיר ביי מחתרת אז אין לו דמים, אז דעם בעל הבית גיי איך זאגן ס'איז okay וואס דו האסט געטון, ווייל חזקה אין אדם מעמיד עצמו על ממונו, די גנב ווייסט זייער גוט, ווען ער קומט דא גנב'נען, ווייסט ער זייער גוט אז דער בעל הבית גייט נישט שטיין דארט און זאגן, אה גנב, okay איך האב מורא קום אריין נעם וואס דו האסט צו טון. דער מענטש וועט זיך שטעלן אקעגן דעם, ער וועט פרובירן זיך fight ן מיטן גנב. נאר וואס, והאי מידע ידעי דכלי אפיה, דער גנב ווייסט אויך זייער גוט אז דער בעל הבית וועט זיך מסתמא שטעלן אקעגן מיך. ואמר זאגט ער צו זיך, אי כלי אפיה, קטלינן ליה, אז דער בעל הבית שטעלט זיך אקעגן מיך, וועל איך אים גלייך הרג'נען. דאס הייסט דער גנב קומט דא אריין גלייך מיט די מטרה, איך גיי הרג'נען יענעם אויב שטעלט ער זיך אקעגן מיך. און אויב אזוי, והתורה אמרה בא להרגך השכם להרגו, די תורה זאגט דיר דאך אז איינער קומט דיך הרג'נען, זאלסטו גיין יענעם הרג'נען. און פאר דעם זאגט ער ואשכחן ודאי, קומט דאך אויס דארטן ביי מחתרת, זאגט מיר די תורה דו קענסט יענעם הרג'נען, נישט ווייל ס'איז דא א ספק קען זיין אז דא א ספק האסט נישט דעם תירוץ, אבער דארט נישט דא קיין ספק, ווייל די גנב מאכט שוין דעם חשבון אין זיין קאפ און ער ווייסט אז ער גייט אים דא הרג'נען ווייל מסתמא דער בעל הבית וועט זיך שטעלן, קומט ער גלייך מיט א מעסער וויל דיך גיין הרג'נען. אה דאס אוודאי, דער גנב וויל דיך אוודאי הרג'נען, און דו האסט אים געהארגעט ווייל ער גייט דיך אוודאי הרג'נען, איז אויב אזוי ווייסט מען דאך, הבא להרגך השכם להרגו. נו אויב אזוי קומט דאך אויס, דעם קל וחומר וואלט געארבעט אויף אוודאי. מה דאך דארטן, וודאי מען וויל דיך הרג'נען, מעגסטו זיך ראטעווען, מעג איך עובר זיין די העכסטע עבירה, דא אויך ביי פיקוח נפש, ראטעווען יענעם פון א וודאי מיתה מעג איך טון און גיין עובר זיין חילול שבת וואס איז נאר שוואכער, אבער ספק מנלן, אויב ס'איז נאר א ספק פון פיקוח נפש, ווער זאגט אין אזא פאל אז דו מעגסט מחלל שבת זיין? דאס הייסט דאס ברענגען א ראיה פונעם גנב? די גנב רעדט זיך אין א וודאי פאל, ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט דעם גאנצן חשבון דא. דא ביי פיקוח נפש, ביי ספק פיקוח נפש קען איך נישט גיין צושטעלן צו דארטן. און פאר דעם זאגט רבא, וחי בהם איז א solid תירוץ. די ערשטע תירוץ פון רבי ישמעאל דאס וואלט אביסל שוואך געווען. די זעלבע זאך איז אויך מיט רבי עקיבא. דער רבי עקיבא נמי. רבי עקיבא וואס ער האט אונז געזאגט מעם מזבחי. די כהן וואס שטייט דא אויבן אויפן מזבח און ער האט information וואס קען העלפן זיין חבר, האב איך אים געזאגט איך שלעפ אים אראפ פונעם מזבח אליינס כדי צו אפשר קענען העלפן דעם חבר. זע איך דאך אז די עבודה בין איך מפסיק, אוודאי דא צו גיין העלפן אפשר א צווייטן קען איך אויך טון. און אויף דעם זאגט ער ניין דילמא כאביי, דאמר אביי מסרינן ליה זוגא דרבנן לידע אם יש ממש בדבריו. און אויב אזוי ואשכחן ודאי ספק מנלן, טענה'ט ער די זעלבע זאך. אזוי ווי מיר ווייסן זאגט אביי, א מענטש וואס מען גייט אים הרג'נען, לאמיר זאגן ער איז א רוצח האט געהארגעט א צווייטן, בית דין האט גע'פסק'נט מען דארף אים הרג'נען, פירט מען אים ארויס צו הרג'נען, אויפן וועג קען דער מענטש זיך קען זיך איבערטראכטן, איך האב נאך עפעס צוצולייגן פאר בית דין, קען זיין דאס וועט משנה זיין דאס גאנצע בילד, דארף מען אים צוריק ברענגען צו בית דין, מען וועט איבער'חזר'ן די גאנצע מעשה מען וועט נאכאמאל מאכן דעם פסק דין, דאס קען אנגיין פיר פינף מאל, דאס הייסט אויפן וועג דער רוצח פאלט אים איין נאך עפעס א זאך, שלעפט מען צוריק אריין אין בית דין, אפשר וועט מען טוישן דעם פסק דין. און כדי דאס נישט איבערצומאכן יעדעס מאל זאגט אביי, מען האט מיטגעשיקט צוויי תלמידי חכמים מיט דעם רוצח, אויפן וועג ווען מען שיקט אים אויס למיתה. אויב ס'פאלט איין פאר'ן רוצח זאגט אה, כ'האב נאך עפעס צוצולייגן פאר'ן בית דין, זאגט עס ערשט פאר די צוויי תלמידי חכמים, מען פרעגט אים אויס, און אויב זיי זעהן טאקע okay דאס איז אפשר טאקע א גערעכטע טענה, ערשט דעמאלטס ברענג איך אים צוריק צו בית דין. און פאר דעם דא די זעלבע זאך, דער כהן וואס שטייט אינמיטן מאכן עבודה, דו ווייסט ווען איך שלעפ אים אראפ, דו ווייסט ווען איך זאג אים רבי זיי מפסיק דיין עבודה און קום צו בית דין העלפן א חבר, דאס איז נאר ווען איך ווייס קלאר אז ער האט צו העלפן זיין חבר, אויב ס'איז נאר א ספק, קען איך נישט צוריקשלעפן. און אויב אזוי ווייטער, די גאנצע קל וחומר פון די עבודה וואלט נאר געהאלפן אין א וודאי'דיגע פאל. מה דאך דארטן אויף וודאי צו העלפן איינעם, גיי איך יעצט מפסיק זיין די עבודה, וואס די עבודה איז אסאך מער ווי שבת, אוודאי און אוודאי דא צו ראטעווען א צווייטן גיי איך דאס טון, אבער אין א ספק ווייס איך ווייטער נישט. און פאר דעם זאג איך דיר ואשכחן וודאי ספק מנלן. און די זעלבע זאך איז אויך וכולהו אשכחן וודאי ספק מנלן. די אלע אנדערע פיר פעלער וואס מ'האט דא פרובירט צו ברענגען א ראיה, פרובירט צו מסביר זיין ווי ווייס איך אז פיקוח נפש אדער ספק פיקוח נפש איז דוחה את השבת, האבן די געהאט נאך פיר אנדערע ראיות, אויף די אלעס קען איך האבן נאכאמאל די זעלבע טענה, אז דווקא אין א פאל פון וודאי האסטו טאקע א גוטע קל וחומר, האסט א גוטן לימוד, אבער פאר ספק, ספק פיקוח נפש האב איך נישט קיין ראיה. אבער ודשמואל, אבער שמואל וואס ער זאגט וחי בהם, וודאי, אויף דעם אדער דאס לאזט מען אויס, לית ליה פירכא דאס קען מען נישט אפפרעגן, דאס איז א זייער solid תירוץ, תורה זאגט אונז וחי בהם, די מינוט דו האסט דא א שאלה פון פיקוח נפש, איז עס מער נישט וחי בהם, אז ס'איז מער נישט וחי בהם, זאגט מיר די תורה okay, לאז אפ די תורה יעצט, יעצט זיי דיך מטפל מיט דעם מענטש, וחי בהם, מיטן תורה דארף מען קענען לעבן, און פאר דעם זאגט ער, דאס איז די בעסטע תירוץ, די תירוץ איז solid, דאס קען מען נישט אפפרעגן. אמר רבינא ואיתימא רב נחמן בר יצחק, טבא חדא פלפולתא חריפא ממילא צינא דקירא. ס'בעסער א גוטן קערנדל פון עפעס א שארפע פלפול א שארפע פעפער ממילא צינא דקירא, ווי א גאנצע basket א גאנצע קארב פול מיט melons. דאס הייסט אמאל א שארפע גוטן תירוץ איז אסאך בעסער ווי די אלע אנדערע. דא האט מען געהאט טאקע שיין זעקס תירוצים, אבער איין קורצע שארפע תירוץ פון שמואל, וחי בהם! זאלסט וויסן די איין תירוץ איז אסאך שטערקער ווי די אלע אנדערע זעקס תירוצים, איז צוגעגליכן צו די פלפול, די קליינע קערנדל, אסאך בעסער און אסאך שטארקער ווי די גאנצע basket פול מיט melons. זאגט די הייליגע משנה, חטאת ואשם ודאי מכפרין. כדי בעסער צו פארשטיין די גאנצע משנה, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה און זיך familiarize ן מיט די chart דא כדי אביסל פארשטיין וואס טוט זיך דא אין די משנה. פשוט פשט, א מענטש ווייסט, קומט א יום כיפור, יום כיפור איז מכפר, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתיכם. תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, קומט א יום כיפור, ביסטו זוכה צו א כפרה. די שאלה איז דאס די איינציגסטע וועג? נאר דורך יום כיפור קען איך האבן א כפרה? און אויף דעם איז די משנה מחדש זאלסטו וויסן ניין, ס'דא עטליכע וועגן ווי א מענטש קען האבן א כפרה. יעצט חוץ דעם וואס דא עטליכע וועגן ווי א מענטש קען האבן א כפרה, איז אויך דא עטליכע סארט עבירות, נישט יעדע עבירה דארף האבן די זעלבע סארט כפרה. פארשטייט זיך וואס מער דו גייסט עובר זיין, וואס מער חמור'דיג דיין עבירה איז, וואס מער דארפסטו האבן א כפרה, וואס שווערער דארף זיין דיין כפרה. און פאר דעם לאמיר דאס אנקוקן יעצט, די סארטן ווי אזוי א מענטש קען צוקומען צו א כפרה. די שוואכסטע וועג, די לייכסטע וועג לאמיר דאס אנרופן, איז תשובה. דער מענטש מאכט תשובה, קומט צום באשעפער, חטאתי, עויתי, פשעתי, איך האב חוטא געווען. ער נעמט זיך אן להבא, מיט די תשובה קען ער צוקומען צו א מורא'דיגע כפרה. קען תשובה העלפן פאר יעדע זאך? עמער זען יעצט צו דאס העלפט פאר יעדע סארט עבירה. נעקסטע מדריגה איז א חטאת. ס'דא געוויסע עבירות וואס דו האסט עובר געווען, ס'איז געווען בשוגג, דו האסט נישט געוואוסט ס'איז אסור, דו האסט נישט געוואוסט אז היינט קען איך נישט טון אזא סארט זאך, און בעצם וואלטסטו געדארפט באקומען כרת אויף דעם, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ברענג א קרבן חטאת, מיט די חטאת וועסטו האבן א כפרה. יעצט דאס איז קלאר אז יעדע חטאת קומט מיט בעצם תשובה, דאס הייסט איך מאך תשובה, נאכדעם ברענג איך מיין חטאת, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן יעצט וועסטו האבן א כפרה. ס'איז דא א זאך וואס הייסט אשם ודאי. אשם ודאי איז פאר דריי עבירות. די ערשטע עבירה איז, א מענטש האט גע'גנב'עט. ער האט גע'גנב'עט, געמאכט א שבועה איך האב גארנישט פון דיך. ער זאגט פאר זיין חבר איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, איך מאך דיר א שבועה. שפעטער כאפט מען אז די שבועה איז געווען פאלש, דארף איך ברענגען א אשם ודאי. דאס הייסט א אשם וואס קומט אויף א וודאי אן עבירה, דאס הייסט א אשם גזילות. דא נאך א סארט אשם, אשם מעילות. א מענטש וואס האט מועל געווען בהקדש, דארף ער ברענגען א אשם. שפעטער דא נאך איינס, אשם שפחה חרופה. דו האסט געוואוינט מיט א שפחה חרופה, א שפחה וואס איז געווארן designated פאר א צווייטן, און למעשה דו האסט זי גענומען, האסטו עובר געווען, דארפסטו ברענגען א אשם, אשם שפחה חרופה, דאס פאלט אלעס אונטער די umbrella פון אשם ודאי, דאס הייסט איך האב אוודאי געטון אן עבירה, און די תורה זאגט מיר זייער קלאר, דאס איז די וועג ווי דו גייסט האבן א כפרה, ברענג אזא סארט אשם. די נעקסטע מדריגה איז די מיתה. א מענטש שטארבט. די מיתה אליינס איז א כפרה פאר די מענטש. די פחד וואס ער האט פון די מיתה, די מיתה אליינס, דאס איז מכפר פאר א מענטש. ווייטער מוז יעדע עבירה צוקומען צו מיתה? פארשטייט זיך נישט. דאס הייסט ס'ווענדט זיך וואס דו האסט געטון כדי איך מוז צוקומען צו אזא הארבע תשובה וואס הייסט מיתה. און ווייטער פארשטייט זיך די מיתה קומט תשובה, די מענטש מאכט תשובה, און נאכדעם האט ער מיתה, דאס וועט ער מכפר זיין פאר זיינע עבירות. שפעטער דא נאך א מדריגה די יום כיפור. די יום כיפור ווי מיר ווייסן אלע, די מענטש מאכט תשובה פארדעם, צו אויף יום כיפור, און ס'קומט די הייליגע טאג פון יום כיפור, איז דאס מכפר פאר זיינע עבירות. יעצט דאס זענען וועגן ווי אזוי א מענטש קען האבן כפרה. יעצט לאמיר אנקוקן א מינוט די סארט עבירות וואס ס'איז דא. יעצט דאס נישט אלע, ס'איז דא נאך אנדערע אויכעט, אבער פון דעם רעדט די משנה יעצט. לאמיר אנכאפן אן עשה. די לאמיר עס רופן די שוואכסטע וועג, דאס הייסט עבירה קלה לאמיר עס רופן, איז אן עשה. תורה זאגט דיר ליין קרישמע, לייג תפילין, א מזוזה, די אלעס ווערט אנגערופן אן עשה. וואס איז די עונש דערפאר? תורה זאגט מיר נישט קיין עונש. און אויף דעם איז די משנה מחדש זאלסטו וויסן, אויף די שוואכערע סארט עבירה איז דא איין סארט כפרה. שפעטער דא נאך א סארט עבירה וואס הייסט א לא תעשה, אבער ס'איז א שוואכע לא תעשה, ס'איז כמעט אזוי ווי אן עשה. פארוואס איז די לא תעשה א שוואכע זאך? ווייל די תורה זאגט מיר ס'איז לאו הניתק לעשה, פון דעם רעדט די משנה, אדער מ'קען זאגן אנדערשט, ס'איז נישט דא קיין מעשה אין דעם, דאס הייסט עטליכע סארטן לא תעשה ווען די תורה זאגט דיר עפעס טו דאס נישט, אבער די תורה זאגט נישט וואס דו גייסט באקומען וועלכע שטראף, דאס זאגט מיר די תורה נישט. ווי לאמיר אנרופן לאו הניתק לעשה, איך האב גע'גנב'עט, זאגט מיר די תורה געב צוריק וואס דו האסט גע'גנב'עט, די תורה זאגט נישט אז ס'איז דא א שטראף אויף דעם, די תורה זאגט נישט דא קיין כרת אויף דעם, נישט דא קיין מלקות אויף דעם, נישט דא קיין מיתה אויף דעם, ס'איז א לאו הניתק לעשה, און היות די תורה זאגט מיר נישט וואס די שטראף איז, איז דאס זייער ענליך צו אן עשה, און ס'איז אויך א שוואכע מדריגה פון א לא תעשה. שפעטער דא א לא תעשה וואס איז א מדריגה ארויף, וואס דאס איז שוין מלקות, די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן אז דו גייסט עובר זיין, גייסטו באקומען אויף דעם מלקות, דאס איז שוין איין מדריגה ארויף. שפעטער דא נאך א מדריגה וואס איז נאך העכער, דאס איז א לא תעשה וואס די תורה זאגט דיר גיי דאס נישט טון, און אויב גייסטו עס יא טון, באקומסטו כרת אויף דעם, גייסטו באקומען מיתה אויף דעם, דאס הייסט דאס איז שוין די העכסטע פאל, די העכסטע וועג וואס איז דא א לא תעשה. יעצט די שאלה איז פון די אלע סארט עבירות, צו איך האב עובר געווען אן עשה, א לא תעשה וואס נישט דא קיין עונש אויף דעם, א לא תעשה וואס דא מלקות אויף דעם, א לא תעשה פון כרת אדער מיתה, וועלכע סארט כפרה דארף איך האבן אז איך האב עובר געווען אויף דעם? דארף אלעס האבן די זעלבע? פארשטייט זיך נישט. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט אזוי. חטאת ואשם ודאי מכפרים. לאמיר אנכאפן די חטאת מיטן אשם ודאי, די קרבנות. דאס אוודאי איז מכפר. וואס מיינט א חטאת? א מענטש האט עובר געווען אויף אן עבירה, ער האט געטון א לא תעשה, די העכסטע מדריגה. א לא תעשה וואס דו באקומסט כרת אויף דעם, און דו האסט עס געטון בשוגג. איך האב נישט געוואוסט היינט טאר איך דאס נישט טון, איך האב נישט געוואוסט אז דאס איז אן איסור צו טון, האסט עס געטון בשוגג, עסטו ברענגען א קרבן חטאת, פארשטייט זיך די חטאת קומט מיט תשובה אליינס, דו מאכסט תשובה, דו ברענגסט דיך דיין קרבן, דורך דעם האסטו א כפרה. די זעלבע זאך איז אויך אשם ודאי, אויף די דריי זאכן וואס מען האט שוין פריער דערמאנט, אשם גזילות, אשם מעילות, אשם שפחה חרופה, זאגט די תורה דו האסט עובר געווען די עבירות, גיי ברענגען דעם אשם, און דאס איז דיין כפרה. און דאס איז די ערשטע זאך וואס די משנה זאגט אונז, חטאת ואשם ודאי, מכפרין, דורך דעם וואס דו האסט געמאכט דיין תשובה, האסט געברענגט דיין חטאת, האסט געברענגט דיין אשם, אויף דעם האסטו א כפרה. יעצט לאמיר ווייטער גיין. מיתה ויום הכיפורים. ווען דארף איך צוקומען צו מיתה? ווען דארף איך צוקומען צו יום כיפור? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן מכפרים עם התשובה. דאס איז אויך א זאך וואס איז מכפר, אבער נאר מיט תשובה צוזאמען, דאס הייסט דו מאכסט תשובה, שפעטער קומסטו מיתה, אדער שפעטער קומט דיך יום כיפור, זאלסטו וויסן דאס איז א כפרה אויף עבירות חמורות. וואס מיינט עבירות חמורות? אז דו ביסט עובר אויף א לא תעשה וואס דו באקומסט אויף דעם כרת אדער מיתה, אז דו האסט אדורכגעהאט יום כיפור און דו האסט געמאכט תשובה, אדער דו ביסט געשטארבן אבער פארדעם האסטו זוכה געווען צו מאכן תשובה, זאלסטו וויסן דורך דעם וועסטו האבן א כפרה דערפאר. נאך א פאל זאגט די משנה, תשובה, וואס מיט תשובה אליינס? איך שטיי מיך אין עק אריין, איך בעט זיך אויס מיין באשעפער, חטאתי עויתי פשעתי, וואס מיט דעם? אויף דעם זאגט די משנה, תשובה מכפרת על עבירות קלות, תשובה איז מכפר אויף עבירה קלות, אויף שוואכערע עבירות, וואס מיינט דאס? געבט די משנה א משל, על עשה, אז דו האסט עובר געווען אן עשה, דו האסט נישט געלייגט דיין תפילין, האסט נישט געזאגט קריאת שמע אויף צייט, ועל לא תעשה, דו האסט עובר געווען אויף א לא תעשה וואס אויף דעם איז דא מלקות, און אויף דעם זאלסטו וויסן, האסטו דא אן האסטו א וועג ווי דו קענסט דא מאכן א כפרה, דו קענסט באקומען א כפרה דורך דעם וואס דו גייסט דא מאכן תשובה. יעצט העלפט תשובה אויך אויפן גרעסטן פאל? העלפט תשובה אויך אויף א לא תעשה אויף דעם איז דא כרת? אויף דעם איז דא מיתה? אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ועל החמורות, אויף די גאר שטרענגע, אויף די לא תעשה וואס אויף דעם זאגט מיר די תורה וואס די שטראף איז, דו גייסט באקומען כרת, דו גייסט באקומען מיתה אויף דעם, הוא תולה עד שיבוא יום הכיפורים ויכפר. איז דאס נישט פשט אז ס'העלפט גארנישט מיין תשובה, מיין תשובה העלפט, אבער ס'העלפט נאר אויף אזוי ווייט אז ס'איז מעכב די פורעניות, דו גייסט נאכנישט באקומען דיין שטראף, עד שיבוא יום הכיפורים ויכפר און יום הכיפורים וועט עס צוענדיגן אינגאנצן. דאס הייסט אויף די חמורות, אויף דעם וועט נישט העלפן די תשובה אליינס, איך שטעל מיך אוועק אין מיין ענק אין מיין ווינקל און איך דאווען זיך אויס צום באשעפער, דאס וועט דיך העלפן אויף אזוי ווייט אז די פורעניות זאלן נישט קומען אויף דיר, אבער דער פלעק בלייבט נאכאלץ דא, ווי אזוי גייט אוועק די פלעק? דורך דעם וואס דו האסט יום כיפור, די יום כיפור צוזאמען מיט די תשובה, דאס איז דיין זיין כפרה. זאגט די משנה, האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב. א מענטש גייט און ער טראכט, okay, ס'איז דא תשובה אויף יעדע זאך סוף כל סוף. און אויב אזוי, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב. ער מאכט זיך זיינע עבירות נאכאמאל, איך מאך תשובה, נאכאמאל ער מאכט תשובה, ס'הייסט ס'ווערט אים אזא שפיל שוין, ס'ווערט אזוי נעשה לו כהיתר. זאלסטו וויסן אין מפסיקין בידו לעשות תשובה, פון הימל וועט מען צופירן אז דו וועסט קיינמאל נישט צוקומען צו א תשובה. ווייל א מענטש דארף פארשטיין, די תשובה איז דא געגעבן געווארן דו זאלסט זיך טאקע מכפר זיין, זאלסט זיך טאקע צוריק נעמען, זאלסט זיך טאקע צוריק קערן אויפן ריכטיגן וועג. אז דו מאכסט א שפיל פון דעם, איז אין מספיקין בידו לעשות תשובה. אחטא ויום הכיפורים מכפר, א מענטש איינמאל זאגט ער okay די עבירה גיי איך מאכן, אבער איך ווייס ס'איז דא יום כיפור דאס וועט מיך מסדר זיין, איז ווייטער די זעלבע זאך, אין יום הכיפורים מכפר, פון אויבן וועט מען צופירן אז דו זאלסט נישט האבן דעם יום כיפור וואס זאל דיר מכפר זיין, נישט אוודאי אז ס'וועט נישט העלפן, אז דו וועסט מאכן תשובה און דו וועסט דיך ברעכן דו וועסט טאקע יא מאכן תשובה אוודאי וועט עס העלפן, נאר פון הימל וועט מען דיר נישט צוהעלפן אז זאלסט קענען נוצן דעם יום כיפור צו גיין מאכן תשובה. זאגט די משנה ווייטער, עבירה שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר. עבירות וואס צווישן מענטשן און באשעפער איז יום הכיפורים מכפר. אבער עבירה שבין אדם לחבירו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. יום הכיפורים וועט דיר נישט העלפן. אוודאי אין יעדע עבירה וואס איז דא אין דעם בין אדם למקום דאס איז מסודר, דאס וועט יום כיפור מסדר זיין. אבער בין אדם לחבירו, דו האסט פארלעצט א צווייטן, האסט בארעדט א צווייטן, האסט צוגענומען פון א צווייטן, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו ביז ער בעט יענעם איבער. זאגט די גמרא, דרש רבי אלעזר בן עזריה, רבי אלעזר בן עזריה האט עס טאקע געלערנט פון א פסוק, די פסוק זאגט אונז, מכל חטאתיכם לפני ה' תטהרו, זאגט ער אזוי, עבירה שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירה שבין אדם לחבירו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, און ווי זעט ער דאס? ווייל די תורה זאגט אונז כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתיכם, טייטשט ער פון וועלכע סארט עבירות? לפני ה', ס'איז עבירות וואס ליגן פאר השם, זאכן וואס דו האסט געמאכט כלפי דעם אייבערשטן, אויף דעם האסטו יום כיפור. אבער די מינוט דו האסט דא אן עבירה וואס דו האסט געמאכט כנגד דיין חבר, האסט בארעדט יענעם, האסט באשמוצט יענעם, אוודאי דארפסטו צוגיין צו יענעם און דארפסט אים בעטן מחילה. אמר רבי עקיבא, קומט די באקאנטע מימרא פון רבי עקיבא, אשריכם ישראל לפני מי אתם מטהרים, מי מטהר אתכם, אביכם שבשמים. קוק פאר וועם דו שטעלסט זיך צו גיין מטהר זיין. דו שטייסט נישט פאר מלך בשר ודם, שטייסט נישט פאר מלאכים שרפים, דו שטייסט פאר מלך מלכי המלכים אליינס, ער איז דער וואס גייט דיך גיין דא מטהר זיין, מיט זיין מיט מלוא רחמיו, מיט זיין גאנצע רחמנות, מיט זיין גאנצע ליבשאפט פון דיך, קוק צו אים וועסטו גיין, און וועסט דיך אויסבעטן, און גיי מאכן תשובה צו אים. שנאמר וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, איך, באשעפער זאגט, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, ואומר מקווה ישראל השם, מה מקווה מטהר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל, אזוי ווי די מקווה איז מטהר את הטמאים, אזוי אויך דער אייבערשטער בכבודו בעצמו, ער איז מטהר כלל ישראל, מיט זיין ליבשאפט, מיט זיין גרויס רחמנות, ווארט אויף דיך, קום מיין קינד, קום, קום, איך וועל דיר געבן דיין טהרה, איך וועל דיך מטהר זיין. זאגט די גמרא, אשם ודאי אין, אשם תלוי לא. דאס הייסט אזוי, האבן דא גערעדט אין די משנה פונעם אשם, האבן געזאגט ס'איז דא א אשם ודאי, דאס הייסט כ'האב ודאי געטון אן עבירה, די דריי זאכן, דארפסטו ברענגען א אשם ודאי און דאס ווערט אנגערופן א כפרה. יעצט איז דא נאך א זאך וואס הייסט די אשם תלוי. אשם תלוי איז לאמיר זאגן דו האסט דא געהאט א זאך וואס ביסט, לאמיר זאגן דו האסט א טעלער פאר זיך וואס ליגט אין דעם, דו האסט געמיינט צוויי שטיקלעך כשר'ע פלייש, און דו גייסט עס עסן, דו האסט געגעסן איינס פון זיי, נישט ביידע האסטו געגעסן, איינס פון זיי האסטו געגעסן. יעצט אין דיין קאפ האסטו אינזין, okay, איך האב דא געגעסן צוויי כשר'ע שטיקלעך פלייש. שפעטער ביסטו געוואר געווארן אז איינס פון זיי איז געווען חלב. יעצט נאכאמאל, דו האסט נאר געגעסן איינס פון זיי, דו האסט געמיינט ביידע זענען כשר, אבער למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט אז איינס פון זיי איז געווען חלב. יעצט האב איך געגעסן די חלב אדער האב איך געגעסן דעם כשר'ע? יעצט איך ווייס נישט. אויף דעם איז דא א דין אז א מענטש דארף ברענגען א אשם תלוי. דאס הייסט דו ברענגסט דעם אשם תלוי, ווייל למעשה די מינוט ווייס איך נאכנישט האב איך יא עובר געווען האב איך נישט עובר געווען. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דאס איז אויך א וועג פון א כפרה, איך ברענג דעם אשם תלוי, איז מיר מכפר אז אפשר האב איך דא עובר געווען און אויב יא האב איך דא א כפרה דורך דעם. און לכאורה דאס איז דאך אויך א כפרה, פארוואס? ווי ווייס איך? והא כפרה כתיב ביה. מ'קוקט אריין אין פסוק, זאגט אונז די תורה וכפר עליו הכהן על שגגתו. זעה איך די תורה רופט עס אן א כפרה. און אויב אזוי פרעג איך דיר פארוואס ווערט דאס נישט דערמאנט אין די משנה? ענטפערט די גמרא הנך מכפרי כפרה גמירה, די אשם וודאי, אז דו האסט אוודאי עובר געווען די תורה זאגט דיר גיי יעצט ברענגען א אשם, האסט א עכטיגע כפרה, אשם תלוי אינו מכפר כפרה גמירה, דאס הייסט די אשם תלוי, דו האסט דא די ספק האב איך בכלל עובר געווען? אויב שפעטער קומט איינער און זאגט דיך, רבי איד יא איך ווייס וואס דו האסט געגעסן, און דו האסט טאקע געגעסן חלב. יעצט די פאקט אז דו האסט געברענגט א אשם תלוי העט דיך נישט העלפן, יעצט מוזטו גיין ברענגען א חטאת, ווייל יעצט ווייסטו בשוגג האסטו עובר געווען אן עבירה, עסטו מער מוזן ברענגען נאך א חטאת. און פאר דעם זאגט ער די משנה ציילט נאר אויף זאכן וואס איז א כפרה שלימה, מיט דעם האסטו ערלעדיגט די מעשה. דא ביי די אשם תלוי, ס'איז טאקע ערלעדיגט אויף דערווייל ווייל דו ווייסט נישט וואס דו האסט געגעסן, אבער נישט איינער קומט דיר זאגן, רבי איד איך ווייס דו האסט עובר געווען, עסטו ברענגען נאכאמאל א קרבן, און פאר דעם ווערט עס נישט אויפגעציילט דא אין די משנה. אי נמי אדער נאך א תירוץ, הנך אין אחר מכפר כפרתן, ביי די אשם וודאי אויף די סארטן עבירות, אשם גזילות, אשם מעילות, אשם שפחה חרופה, אין אחר מכפר כפרתן. א צווייטן קען מען נישט איבערנעמען, דאס הייסט איך מוז האבן מיין כפרה נאר דורך דעם וואס איך ברענג דעם אשם. מה שאין כן אשם תלוי אחר מכפר כפרתן, א צווייטן קען אויכעט מכפר כפרתן, דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, וואס מיינט דאס צו זאגן א צווייטן קען דא ברענגען עפעס א כפרה, זאגט ער יא דתנן, חייבי חטאות ואשמות וודאי, ודאין, אויב דארפסטו ברענגען א אשם ווייל דו האסט גע'גנב'עט אדער פאר מעילה אדער שפחה חרופה, דאס הייסט ער האט גע'גנב'עט און געמאכט א פאלשע שבועה, שעבר עליהן יום כיפור און יעצט אדורכגעגאנגען יום כיפור, וואלסטו געהאט די צד צו זאגן okay יום כיפור איז אדורכגעגאנגען כ'דארף שוין נישט ברענגען מיין אשם, איז די הלכה ניין חייבים, דיין אשם דארפסטו אוודאי ברענגען, אן א אשם וועסטו קיינמאל נישט צוקומען צו א כפרה. מה שאין כן אשמות תלויין, אויב דו ברענגסט א אשם תלוי, ווי מ'האט געזאגט דא, ער האט א שאלה בכלל האב איך געגעסן חלב צו נישט, און יעצט איז אדורך געגאנגען יום כיפור זאלסטו וויסן פטורין, דאס הייסט יום כיפור קען עס אויך מאכן אנשטאטס דעם קרבן אשם תלוי, וויבאלד א אשם תלוי קען אמאל ווערן replaced די כפרה נישט דורכן אשם תלוי נאר דורך יום כיפור, ווערט עס נישט דערמאנט אין אונזערע משנה. געשטאנען די משנה מיתה ויום הכיפורים מכפרים עם התשובה, אז אמאל א מענטש מאכט תשובה נאכדעם שטארבט ער, אדער נאכדעם גייט ער דורך יום כיפור, דעמאלס האט ער אויך א כפרה. און אויף דעם זאגט די גמרא okay ס'איז זייער פיין, אבער לכאורה מה תשובה אין בפני עצמה לא, לכאורה זאגט מיר די משנה, ווען איך האב מיתה אדער ווען איך האב יום כיפורים, דווקא ווען איך האב אויך געמאכט תשובה דערמיט, דעמאלס בין איך זוכה צו א כפרה. דווקא עם התשובה אין, בפני עצמה לא, און אויף דעם זאגט די גמרא נימא דלא כרבי לכאורה דאס שטימט נישט מיט רבי, דתניא רבי אומר, רבי זאגט אונז, על עבירות שבתורה בין בין עשה תשובה בין לא עשה תשובה יום הכיפורים מכפר. זאלסט וויסן אויף עבירות אין די תורה, די מינוט צו דו האסט יא געמאכט תשובה האסט נישט געמאכט תשובה, ס'קומט א יום כיפור, יום כיפור איז אלעס מסדר, חוץ חוץ פון אפאר עבירות, וועלכע עבירות? פורק עול, א מענטש וואס איז פשוט כופר אין אלעס, אדער מגלה פנים בתורה, איינער וואס דרש'נט די תורה פשוט פארקערט אלס גנאי, און מפר ברית בשר, אדער איינער וואס מאכט נישט קיין מילה. אויף די זאכן העלפט נישט דא יום כיפור, שאם עשה תשובה יום כיפור מכפר, אז דו גייסט מאכן תשובה, און דו האסט א יום כיפור אויף דעם האסטו א כפרה, ואם לא עשה תשובה, אבער אויב האסטו נישט געמאכט תשובה אין יום כיפורים מכפר. איז על כל פנים פרעגט די גמרא יעצט, פון רבי זעה איך דאך אז בעצם אויף רוב עבירות, אדער כמעט אלע עבירות חוץ די דריי עבירות, די יום כיפור איז גענוג שטארק צו דאס גיין מכפר זיין. און דא זאגסטו מיר אין די משנה, די יום כיפור איז נישט גענוג שטארק, די מיתה איז נישט גענוג שטארק, ער דארף קומען צוזאמען מיט א תשובה. קומט יום כיפור מיט תשובה? אדער ניין יום כיפור העלפט פאר זיך פאר זיך אליינס, לכאורה לפי רבי יום כיפור העלפט אליינס. מה שאין כן אין משנה איז געשטאנען לכאורה ניין איך מוז האבן יום כיפור מיט די תשובה צוזאמען. אויף דעם וויל די גמרא זאגן לכאורה די משנה שטימט נישט ווי רבי. ענטפערט די גמרא ניין אפילו תימא רבי, די משנה קען יא קלאפן ווי רבי, תשובה בעי יום כיפורים יום כיפורים לא בעי תשובה. זאלסטו וויסן די משנה וואס זאגט אונז איך דארף האבן יום כיפור, ביסט גערעכט טאקע נאר יום כיפור אליינס איז גענוג שטארק. נאר וואס יום כיפור לא בעי תשובה. יום כיפור אליינס דארף נישט האבן קיין תשובה. אז איך מאך תשובה, תשובה העלפט נישט אליינס אויף יעדע זאך. תשובה העלפט נאר צוזאמען מיט א יום כיפור. יום כיפור אליינס, דאס איז יא גענוג שטארק. איי אויב אזוי וואס זאגט מיר די משנה יא אז איך דארף האבן, מיט דעם דארף איך האבן תשובה? דאס גייט אויף מיתה. מיתה דארף גיין צוזאמען מיט תשובה, אבער יום כיפור איז גענוג שטארק אז ער זאל קענען מכפר זיין. און פאר דעם איז דא א וועג אז דו ווילסט אויסטייטשן דווקא די משנה זאל שטימען מיט רבי, רבי קען לערנען די משנה אויף א צווייטן וועג. אבער ווייטער לאמיר דאס פארשטיין אויף אזא סארט אופן, אז בעצם די משנה האלט וואס די משנה האלט, אז די מיתה מיט יום כיפור קומט נאר צוזאמען מיט א כפרה. רבי זאגט יום כיפור איז גענוג שטארק. איי די משנה? יא איך ליין טייטשן די משנה אז ס'איז דא מיתה, מיתה קומט מיט תשובה אבער יום כיפור, דאס דארף נישט האבן קיין מיתה.